today I'm going to be sharing some poses to release the lower back pain using a chair. So a lot of you guys work in offices, so I'm sure you can find a chair around. And the first position will be keeping the feet really grounded, sitting on the edge of the chair. You can bring the hands behind and really lift the chest, keeping the belly in, and just taking a moment to lengthening, always using this deep breath that helps the body to open. And now we're going to twist. In this case, I will bring the left arm up, inhaling, and exhaling, I grab the back of the chair, inhaling my right arm up, and exhaling to my left knee, and inhaling, lengthening, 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 and exhaling, doing a twist here. And you will do very slowly, and for a long time, and I'm just going to go a little faster just to demonstrate. Then the other one is Uttanasana, bending forward. So again, sitting on the edge, you're going to open the legs a little wider. Inhaling, arms up, and exhaling, bend forward, grab my elbows, and I release everything, including my neck. And again, I'm going to stay here a couple breaths to let my body open with gravity, and to come up, support myself on the knees, and I rise up. And the last one is downward facing dog, Adho Mukha Svanasana. I get up, I grab the back, the seat of the chair, I walk back, and I just basically lengthening my spine. And again, do it for a longer time, guys, back home in your office. Really take your time doing this. And be sure that the chair is in a surface that is not going to slip. And I hope you enjoy it. Namaste. Hola a todos, voy a estar compartiendo unas posturas para aliviar el dolor de espalda usando una silla. Entonces, muchos de ustedes trabajan en oficinas o mismo se pasan mucho tiempo sentados, entonces bueno, vamos a hacer lo que podemos para vivir sin dolor y con bienestar. Entonces, la primera postura es simplemente sentarse al borde de la silla. Y puedes llevar las manos hacia atrás y levantar bien el pecho. Eso ya te va a estirar la espalda baja, metiendo la panza hacia adentro. Los pies están bien apoyados sobre la tierra. Y luego vamos a hacer una torsión. Inhalo, por ejemplo, el brazo izquierdo hacia arriba. Luego agarro la parte posterior de la silla. Inhalo, mano derecha al cielo. Y luego hacia la rodilla izquierda. Inhalo, levanto el pecho. Y exhalo, hago la torsión, en este caso hacia el lado izquierdo. Obviamente que lo vamos a hacer de los dos lados. Cada vez que exhalas, jalas un poquito más. Y no se olviden de hacer de los dos lados. Voy a hacerlo no solo en este momento, ustedes de los dos lados. Luego abrimos un poco las piernas y nos dejamos caer hacia adelante. Inhalo, levanto los brazos. Y exhalo hacia el frente y me agarro de los codos y dejo todo mi cuerpo caer, relajo el cuello y nada más dejo que la gravedad abra mis vértebras como si fuera una pinza hacia adelante. Para subir me apoyo de las rodillas, me levanto y la última postura es me levanto de la silla, me agarro de la silla, camino hacia atrás y estiro toda la espalda como si fuera un perro mirando hacia abajo, Adho Mukha Svanasana, pero con la silla. Ustedes lo hacen muy despacio, respirando profundamente, y yo acá nada más compartiendo con ustedes. Namaste. Hola a todo el mundo, vamos a hacer unas posturas hoy en la cadera para poder aliviar las costas. Então, muitas pessoas trabalham no escritório, não tem tempo de ir ao ginásio, fazer yoga, mas todo mundo pode fazer umas posturas assim na cadeira. Então, colocamos bem os pés sobre a terra, paralelas, as mãos atrás, vamos levantar bem o peito, a barriga para dentro e vamos esticar a coluna somente nessa postura. Respira tranquilamente, pausadamente. Depois daqui, a gente vai fazer uma torção. Inalo o braço esquerdo para cima, exalo, vai por trás da cadeira, inalo o braço direito vai no joelho esquerdo, inalo, levanto o peito, abro as pernas.
E aí, na instalação, a gente faz a torção. Eu faço um pouco rápido pro vídeo, vocês fazem bem devagar, tá bom? Volto. E abro as pernas, inalo. E exalo pra frente. Me seguro dos cotovelos e deixo todas as minhas costas se abrirem com a gravidade, o pescoço. Fica bastante tempo aí, tá? Depois, para subir, a mão no joelho, me ajuda e levanto. E a última postura é a do Mudra Svanasana. Você levanta da cadeira, pega a cadeira, caminha para trás e estica todas as costas. A barriga para dentro, relaxa o pescoço. E lembre-se de fazer devagar. Levanta. E é isso aí, gente. Ninguém nasceu para estar com sofrimento, então vamos.